Norokno ang tini tei kaisa bithi phunukgano. Obo wngkha naidi, norok obo jotono sininai hinwi kha khlaio. Obo hwnkha hwnkhe hingra buphang, hingra bwlai. Obo norok iko oro mangpili o naidi kaham khe. Obo hingra bwlai. O hingra bwlai to bebak jaga o manthogo. Mo hingra bwlai tamoni bithi nang tong norok sai mano kom bes. Aboni bisingo ang tini sana naimani hwnkha hwnkhe malaria. Malaria manjagwi je borok doctor bai hakchal tongwi naijaknani jora manya, tei naijagwi maya, rang puisa kwrwini bagwi bithi tei injection rok ri maya wngwi belai kheno jwngjalo tongkha hwnkha hwnkhe chwng o malaria bithini bodlao mobo kaisa bithi hingra bwlai, obono chwng chawi chwng malaria ni yakni yogwi mano. Obono bahai khe ma chanai hinmale iko obo naidi, obo hai khe bwchap chapsa kwbangma khe kholwi bono gura gura khe rawi kaisa manwi o tokdi, togwi twi kisa riwi bini kos tikhlaiwi kaham khe ri kaham bai khe sakewi bono salbrum brumno sarik sarigo nwngdi thunani swkang. Abo hai khe 10-15 din abo hai khe nwngkha di hwnkha hwnkhe, glass ordek ordek khlai nwngdi, abo hai khe nwngkha di hwnkha hwnkhe chwng malaria yakni chwng yogwi mannai. Hakhe abono karwi o hingra bwlaino tei mungsa khlaiwi chwng malaria ni yakni yoknani bagwi bithi swnamwi bo chawi mano. Iko o bwlaino chwng tama khlainai, chikon chikon khe rawi bono ok bai khe serwi ma chanai. Kusu oglomsa khlaiwi abo hai kheno 10 din swk chwng ma chanai. Obono bahai bahai khlaiwi serwi ma chanai. Hwnba tabuk ang norokno phunukgano, o khe obo risum. Risum bai khlaiwi bono ma sapulnai. Risumno kaham khe risum thaisa swk jotono ribaidi, risum kusu kotor bebakno ribaiwi abono kaham khe hulwi o risum bai khe sapuldi bono. Tai abono karwi tabuk ang tai kaisa phunuknai, obo wngkha iko norok jotono sini khna mo berma. Or jaga o berma bo ma rinai, berma bo kusu nangri ridi, kisu lomri ridi, hwnkha hwnkhe berma, risum tai hingra bwlai khlaiwi abono bebakno baksa khlaiwi thok bai khlai serwi. Omono thok bai sernani phuru o phiyaba kaisa kok muitu narwkjaknai, abo wngkha ar jagao somrok riwi man glak. Obono sertani o som tei mosorok tei mungsa ri man glak. Oro je phunukjakmani risum bai je berma, obo mungnwi simi no rijaknai. Abono karwi oro o tai somrok kolsa phano riya. Aswk khlaiwi no bono thok bai serwi sal brum brum no nokha 10 din swk chajaknai. Hai khe hwnkhe chwng chini sago je malaria rok tongmani tai yongsa rok warjagwi lummani hoite chwng yogwi mannai hinwi ang kha khlaio. Hakhe buji mankha na takhuk tei bukhuk song, norok bahai wngjakha o video no naiwi, norok chajak kha hwnkhe norok comment khlai sidi, tei kwtal nainai views wngkha hwnkhe norok o channel no subscribe khlai ridi, video upload kwtal wngmani loge loge no norok jotoni khlai swkang no naiwi mananw. Hakhe paithak jora nai tongmani bagwi belai belai kheno.